Espera. Ahí está. Ahí Lo está. malo es que te va a quedar muy bueno. Sí, yo creo que sube bien, ¿eh? Pero vas a arrastrar todo. No, si así no me mueves cosas a la pedra. Está mirada, Por eso, a ver si mueve la furgoneta y me pone la... Mira, para. No la tengo que pagar. Para meterla más atrás. Vente. Para allá. Muévele un poco. Espera. Para, ya se mueve la rampa. Ahí está. Vaya, sí. Recto. Ahí. Nacho. Allá. Hay que ir para adelante, toca aquí. Deja ir atrás. Hay que ir para atrás. Toca la puerta para llegar. Hay que ir para adelante. Ahí está. Aquí libre, ¿no? Sí, aquí también soy yo. No te Ahí. Yo creo que ahí debe subir, ¿eh? cuidado detrás. Da ahí un pelín. Ah, no, sube. Dagli retto. Ahí está.
Entrare in bestia, vedi? Lagi dia. Tiro al revés.